Ay daw, piyakaran daw. Hindi namin maintindihan, kayo lang yung nakakaintindi. Ay daw. Thank you. Papatot ko. Kaya niya. Ha? Papatot. probinsya Pacquiao sa Marawi. Iya, pinagalipatan. Pinagalipatan sa talo.